Seo againn tarraing bho air feadh an t-saoghail, gal na grèine aig taobh na mara, fois agus fealla-dhà. An aon duilgheadas ge-tà, gu bheil còrr is 16 millean dhiubh uile ag iarraidh an aon rud. Tràigh La Tejita. Thathas a' togail taigh-òsta mòr dìreach os cionn na tràghad, tè dhe na tràighean nàdarra mu dheireadh air an eilean. Tha luchd-iomairt air stad a chur air an obair grunn thursan, is eagal orra gun caill iad àite a tha luachmhor dhan choimhearsnachd. La Tejita es el lugar que más quiero en la tierra, porque es donde me he criado. 'S e La Tejita dachaigh mo ghaoil. Seo far an deach m' àrach is mi beag. Bha sinn an-còmhnaidh air an tràigh seo. Dhuinne bha e fortanach gu leòr a bhith seo, 's e rud mìorbhaileach a bh' ann. A' cluich air an tràigh, a' dol air chall sna bruaich. Ach tha sin ag atharrachadh. Nam faicinn taigh-òsta fosgladh le daoine a' coiseachd a-mach às, sìos dhan tràigh mar gum b' e pàirt den taigh-òsta a bh' ann, bhiodh e coltach ri cuideigin a' toirt air falbh pàirt den taigh agad fhèin. Como si te quitaran un pedazo de tu casa. A rèir-san, tha an iomairt aca agus feadhainn eile coltach ris air atharrachadh a phiobrachadh san dòigh anns a bheilear a' tuigsinn turasachd. Siempre el discurso en medios de... Cha chluinn thu dad bho luchd-poilitigs agus na meadhanan ach gu bheil sinn beò air turasachd. Nach eil math dhuinn guth a ràdh na aghaidh no fiù 's a cheasnachadh. Ach le na h-àireamhan a thaobh bochdainn, inbhe beatha, cosnadh, cho dona, tha e mu choinneamh do dhà shùil is tha e a' bualadh air tòrr dhaoine an seo. Tha sùilean dhaoine a' fosgladh barrachd a-nis ge-tà. Esto ya, gran parte de la sociedad canaria se le está quitando la venda de los ojos. Taigheadas, teachd a-steach, an àrainneachd is àiteachan sòisealta, draghan a' tighinn còmhla mar aon stuagh. Saor-latha poblach, sluagh air cruinneachadh ann an Las Palmas. Air an aire, cus turasachd. Tha am mì-thoileachas soilleir le daoine an seo a' caismeachd air an t-sràid. Latha nan Canàrach ga chomharrachadh a-staigh an sin le luchd-poilitigs a' toirt seachad duaisean. Ach a-muigh an seo, tha iad sàraichte. Tenemos los peores. Tha sinn aig bàrr an lìog sa Spàinn, ach tha mi a' bruidhinn air rudan mar bochdainn, milleadh air an àrainneachd, salachar a' dol dhan mhuir, cion-cosnaidh is na tuarastailean as ìsle. Tha sinn ag iarraidh atharrachadh, an economy a bhith nas measgaichte, guth a bhith againn ann an co-dhùnaidhean agus tionndadh mun cuairt na th' ann de bhochdainn agus bròn sna h-Eileanan Canàrach. Actualmente las Islas Canarias. Uallach mòr airson riaghaladairean, ach chan eil na fuasglaidhean acasan a-mhàin, tha iad ag ràdh. Pero la realidad es que es una conversación donde todas las partes debemos... 'S e an fhìrinn gum feum gach taobh aontachadh. Feumaidh riaghaltas nan eilean èisteachd ri daoine, luchd-fastaidh, aonaidhean agus luchd-obrach, agus an còmhradh sin a chur gu ruige freagairt a roinn. Esa conversación es donde está el objetivo. Tha fearg muinntir nan eilean air na h-ùghdarrasan a chlisgeadh. Chan eil iad airson 's gun gabh luchd-turais an t-eagal. Queremos que los británicos... Tha sinn airson 's gun cùm na Breatannaich orra tighinn. Tha fàilte romhpa, ach feumaidh iad tuigsinn gum feum sinn coimhead às dèidh na h-eileanan. Tha na tha romhainn mar eileanan is mar eileanaich a' crochadh air mar a choimheadas sinn às dèidh an àrainneachd agus na tha beò ann, gus an gluais sinn air adhart còmhla. Y avancemos de manera conjunta. Anns na h-Eileanan Canàrach, 's e na tha fa-near do dhaoine sna coimhearsnachdan aca fhèin a tha gam fàgail cho draghail. A bheil àite ann dhaibhsan am measg an luchd-turais? Ailean Peutan, BBC An Là.